praise God. Are you blessed? Amen. Amen. So, na-blessed ka mo, no? Amen? Yes. Amen. So, dapat yun dyan, no? Ma-blessed na subong adlaw. Kasi subong i-declare ka ang victory sa kalan sa matod na Ginoo. Amen? Yes. You are blessed, si Ari Kade. Amen? Yes. Sa salamat lang sa Ginoo, kay nakabugtong kagina sa aga, kag nakasimba kaliwat sa iya. Amen? Yes. Amen. So, sili nga daw, ibalik na ni subong sa iya, kay iya, gini yan. Pilalanin ka ka oras. Amen? Amen. Hindi na isa ka adlaw, kundi pinalan ka oras. So, ginatawag na si pagkabay na si Pastor E.J. sa pag-introduce sa nga doon na madalas sa nga doon na words ko. Good morning! Good morning! So, hindi ako madalas sa word. Si tatay ko na sa in spirit. So, Tatay Lupe ang madala, Pastor Lupe. So, isa na siya ka alagad sa Ginoo, di ba? Oh, so amo na nga ang dapat ato nga isintro subong, ipokus na ato atong kogalingon dira sa Ginoo. Kag let's welcome Pastor / Tatay Lupe Barnutan. Hallelujah. Okay, salamat kita Pastor Richard. Kaya salamat sa komunikasyon dili sa kaigalan no? Nga nagapadayong git kamo sa pag-tipon sa pag-alagad sa Ginoo. Dalayawon kayo ang Ginoo sa iyang kaayo sa atong nakabuhi sa liwat. Yari naman ko nakalambot dili sa mga lugar sa pagsimba, pagdayaw, pagpaghimaya sa atong kamahalan ni Diyos. Bali natandaan ko ano, ikaduha ko ini nga pagpindog diri sa Singapore kito. May labot sa United Nations meeting sa Disyembre. Kagaling sa Disyembre siguro sa kung lahat ko na makalipiwat. Kaya ang kayo sa Ginoo, kinadayaw ko siya, kinaymaya ko siya. Tungod nga wala na pala ano, pila na kabulan. Tumana sa tuwik. So, pala na tumana sa tuwik. At isa ko nakabalik ko rin. Mayo lawas. Yeah. Kaya muna kayong Ginoo magtatap sa iya ng mga kanakan. May ano ko lang ano, kanina nagkatawag siyang testimony, wala na akong tindog. Subong samantalahon ko ng pagpasalamat sa Diyos and want this. Kita magkatko sa mga pulong ato niya pagkatunan. Ako ay labis kita nga akong pagpasalamat sa Ginoo. No? Nga una-una, nakilala ko si Pastor Vargas. Kanoa, Pastor Jigger, nag-upload kami sa pag-alagad sa Ginoo. Kaga, hasta karon, ano, nagadayaw din ako, nagpasalamat sa Ginoo. Kay ang iya pag-palangga, pag-protekta sa ako niya kabuhi, kung sa ako na panimalay. Talagang ginahaluman niya din kami, amuman sa inyo. Kaya nakibalukan mo, ano, nga nag-agi ang mga kapipitan sa aton, kag nagapadayon pa karon. Pero kung ikaw ya anak sa Diyos, hindi ka apektado. Kaya mong nagpasalamat kita ko sa Ginoo. Anuman ang mga deklarasyon nila dito sa Abuanan, ano? Taga-Abuanan kaya ako. una-una, sa Marana akong ginalinanggil niya probinsya, pero aran ako sa Abuanan nag-astar. Aran akong restro. Nagpasalamat kita ko kay ano man yung mga pagsubok na nagalapta sa inyong kalibutan, nakita ko kung paano ang Diyos nag-aubay, nag-apakita sa imo o sa ako nagabuhi. Kay halin sa pagsubok sa inyong pandemic o tawag sa ibang plandemic, nakaari ako sa sipon, ilanat, kaga wala akong ipasunod gani sa nako sobra, pero saling niya, Lupi, magpa-check up ka. Sali ko, sir, hindi pwede. Hindi din ko makato sa doktor. Kahit nabalaan ko na dayon, i-quarantine na siya na dayon. Kaya kubusin po na, sintong pa siya na COVID. Pero pinalangkat na, nagkayo na ako dayon. Kaya muna kayo ang Ginoo. Ang mga bukang bibig sa kalibutan, hindi kita apektado ng mga Kristo. Yes. Kaya muna kayo ang Ginoo. Tapos, sa sining ang mga naglinigad ng mga binola na mga sagot, may labot sa
sa linggo nag-aagi ang nakapipitan sa pandemic. Tapos ang kumpanya nga akong ginobrahan, nag-akuha sa permit, nag-renew sa permit, kapatid kita sa sitwasyon ng permit parte sa mga crossing, ano, sa mga bato, o parte sa mga natural resources na ginagosyo. Grabe ka alam mo sa proseso. Hanggang sa pinakabulan kami na wala na na-expire ang permit, hindi na kami makaubra. Pero ang ino, wala kami pabaya sa amon. Wala kami na good man, katang amon na adlaw-adlaw na income, padayan na inahatag sa Ginoo. May ubra kami sa wala, inapasyon mo kami sa kumpanya. Amen. Kung wala ikaw sa Ginoo, kung wala kami sa Ginoo, paano ka makaagom sa naman ng Apergenyo? Kaya muna tayo ang Ginoo na kinanglanon na sa atin ng pagsalig, kinanglanon natin ng pag-alagad, sing matutong sa Diyos, kaya ang Diyos lagi nagpapabaya. Kaya minayin mo na muna nila sa Krasher, ano, sa Rokatsi, sa Banan, Rokatsi Agri. Kada aga, abis kami magtrabaho, talagang may prayer kami, anay. Nagpapangamuyo, anay. Antes magtrabaho, kaya pinapangamuyo, tanan ng mga kinanglanon, ang diksyon, kaga upod ang kabuhin sa kaiya, kaga tanan-tanan. Kaya ang Ginoo, wala kayo nagkulang. Amen. Ang muna kayo ang Ginoo sa akong nakabuhi, kaga upod sa akong panimalay, padayon kami na nag-aalagad sa Ginoo. Ang muna ka namin Ginoo ay tanan niya akong mga tanakan, para man sa Ginoo sila tanan. Amen. Kaga nagkapagamit man sila sa Diyos. Yes. Kaya niya isa ko kabata ang subang. Isa na siya ka-instrumentalist. Kaya muna kayo rin mo na wala na siyang iba niya pinaka manggat sa ator niya kabuhi, pinaka-dakong manggat sa ator niya kabuhi ang maging na kaupo nato ng Diyos. Amen. Hindi na masatawan, hindi makalagit siya makatupong nga naman bagay sa kalibutan kung ang Diyos kaupo nato. Muna ka namin Ginoo sa ator niya kabuhi, kaya nagpasalamat ako, masaliwat, nakapalik ako din. Yes. Antes kita magkatuliwat sa kanon, sa atong pagkatunan na nadumduman ko lang ang mga pulong na napasyahan ko sa una. Pinanagani ko rin katolik ang simbahan. Sobra 20, no? Sobra 20 katolik. Talagang kaayos ang Ginoo, ano, mga protektado niya sa karoon, nagpadayon. Kaga arap firme ang Ginoo, nakasupply sa tanan ng mga kinanglanong sa iyong mga kanakan. Kaya ikinapakita niya kinang iyong pagkagamanan kung paano siya dumala sa iyong mga tao. Kaya muna nga, isang una, no, nadumduman ko lang na si isang nagkapangaral, na siyang nagwali si Juan Bautista dito sa Kamingawan sa Judea. Ang una nga po kang bibigil niya na kinambal sa mga tao, hinursul. Hinursul ka mo. Hinursul ka mo. Kaga tatlongan ninyo ang adalan sa Ginoo. Nag-aano sa akong paminsaron, siling ko, Lord, diin ba ang iyong adalan? Tagay ako sin kaalam. Bila na ibaloan ko, na ang dalang galit sa Ginoo, hindi ang mga lagayan ng mga highway, mga super highway, expressway, kundi ang dalang galing ang lagayan sa Ginoo, among aton na tagipusuhon. Kaya ginapatadlong sa aton, ano? Siling Juan Bautista, inonsor kami, katadlong nga ang dalang sa Ginoo, kaya mag-aagi na ang Ginoo. Kaya ikumisigan lang doon, bako-bako ang aton taksa katagipusuhon, ang Diyos hindi makaagi nila siya. Kaya mo na ka namin ang Ginoo. Kaya isa pa na ano mga dito sa nabasahan ko man sa nagilakan, nadumduman ko sa karoon, ano, ang mga nabasahan na ako sa bago-bago na born again Christian, na naghambal man si Pablo dito sa mga taga-Pilipos, na siling nila, panikasugin ninyo ang kaluwasan. Ano? Panikasugin ninyo ang kaluwasan. Na kinanglan, nayara ka mo sing kahadlok, pagpagkuro. Hindi ko nga ang may kahadlok na may pagkuro, bakit? Amo na ka, kung anong abon pangunahuna, masyado, na palamang damo ng mga palamang kutanon, nga ang may katulbak pagpagkuro. Kinahiga, di na po nakita, no, nga,
ang luyag ni Pablo nga maintindihan sa mga tao kung paano kita na mag-aalagad. Nasiling niya, panikasog eh. Putsing gano'n ang pagpanikasog, hindi iya sa pastor, hindi iya sa kapitbahay mga born again, kundi imo mismo pagpanikasog. Ikaw mismo magagiho kung paano ka, kung paano mo maagong ang kaluwasan. Yes. Mga instrumento lamang ang talibot nimo, instrumento lamang ang pastor na maghahambal sa mga pulong, ikaw ang may responsibilidad kung paano nimo mahampan ang mga pulong sa Ginoo. Kaya iya-iya kita sing pagtinguha, iya-iya kita panikaso kung paano kita maging matuod-tuod ng mga Kristohanon. Diba? Kaysa akon, sa bago pa ako nakabati sa mga pulong, ginamalan ako sa napon, magulang na, lupi palangga ka sa Ginoo. Lingko ko, paano ginpalangga ko, nga mo nga mo sitwasyon sa pangabuhay ko. Kaga, wala ko sing tinapusan sa pag-eskwela. Elementary lang ako. Siling ko, hindi ako makahal, hindi ako makahandol man ako sa pag-eskwela. Hindi kasaran ang akong ginikanan. Kay, ang ilang pangabuhay, tapos. Siling ko, kung may Diyos, naana mo na ang sitwasyon sa pangabuhay naman. Pero, amo na na paagi sa grasya sa Ginoo, nag-amat-amat nga nas naliwanagan ang ako na tagipusoon kagpangunahuna, nagbasa ako sa Biblia, kagdito ko nibalaan ang kamatuoran na dapat ang kanisa sa aton magpursige. Ano? Magpursige. Hindi ka magsalig nga permisa mo may naka-impitar, nakatuka si Batabuas. Hindi ka magsalig nga may kapalintong permisa mo nga kada Merkulis may buluhaton, kundi ikaw mismo magpursige. Amen. Kaya muna ka namin ang Ginoo. Ano? Sige, kato kita sa atin na topic. Abrihanta nga ito mga Biblia sa ikalawa ng Pedro. Chapter 3. Verse 18. Sige, palihaw kita tindo, kasama mo namin ang mga pulong. Bilang sa pag-hatag sing ano at kadungog sa itong Ginoo, palihaw ang tindo, kasama mo namin ang mga pulong. Ikaduha ng Pedro, chapter 3, verse 18. Isa namin ika-personal, report lang na itong pagkatanan. Silingre, apang magtubo kamo sa bugay kag sa pagkilala sang aton Ginoo kag manluluwas nga si Hesukristo. Sa iya ang himaya karon kag tugtog sa gihapon. Talayaw ng iya mga pulong. O Diyos nga gamhanan, salamat gid sini nga tion Ginoo. Ngayari kami diri Ginoo, gintipon mo sini diri nga duog sa pagtuon sa imong mga pulong kag sa pagsimba sa imong balaan kagamhanan ng ngalan. Kaya salamat kita may sa imong pagbendisyon sa sining nga buluhaton Ginoo nga sa din. Ang imong balaan nga Espiritu, amo Ginoo ang mga ministeryo, dili siya amo natuwa Ginoo. Kag ang imong balaan nga Espiritu, Ginoo, amo gid ang maghatag sing kaalam sa taksa-taksa sa amon kung paano namon mahampan ining mga pulong mo Ginoo. Kag ilabi na sa akon Ginoo kung paano ko mapatpat ining mga pulong mo Ginoo. Salamat sa ning bibig na akong Ginoo nga pagkakamiton mo bilang imo bibig Ginoo sa pag share Ginoo sa ning mga pulong mo o sa ning bersikulo. Salamat gid sa imong pagpakamayo, kinabalik namon sa imong tanan nga kamayaan kadayawan sa ngalan ni Jesus Kristo. Amen. Sabi niyo mga otor ko, no? Samtang nag-worship kita, nag-kanta kita sa pagsimba sa Ginoo, si Satanas ay talagang hindi kayo magpahimunong. Gani kinambagin na halimbawa na siya sa miyun na nag-aliyun. Maski diri sa sulod sa limbahan, makasulod si Satanas kung ang imo tagipuso o ang imo nauna upas na ato mo nauna
kung ang aton mo nahuna bukas, makasulot si Satanas. Gani sa aton, salamat sa Ginoo nung na-review pa dayon. Kasi nagsulot sa akong pangunahuna, kagina, samtang nag-worship sa Ginoo. Kinpahog ya ko, linya, sige ka. Alagad ka ng alagad sa Ginoo at ubang mo, damo mga profesional. Ikinatungod na ginatok ko naman ako ni Satanas ang akong pagkatao diri, ano? Ikinalublog yun naman ako sa doonan. Ang imo katubang damo mga profesional. Mga maalam na, ikaw yan ang imo na kaalam. Ikaw sa Satanas, layas. Hindi ka kinanglanong diri sa pagsimba naman sa Ginoo. Kaya ang Diyos balahan, kamhanan, kag ini pakihambal ko karon hindi ako nga pulong kundi pulong sa Ginoo. Kaya mga kadasig, kaya dalaya ako ng Ginoo nun, ang pagduda, ang pagduwa-duwa, o ang pagkakulba, ginkuha sa Diyos karon kagaya na ako makatindog gari sa Ginoo. Kasi nakilala ko, nitalaan ko, kag nasigurado ko, na hindi kinatunan natin karon hindi kinatunan akong pulong, kundi mga pulong sa Diyos, nga kinanglanon natin taksa sakta at kung paano kita magkabuhi bilang mga Kristohanon. Kaya amo na kaayo ang Ginoo. Kaya amo na ang dapat natin bantayan ng hautod ko. Nga ining ato nung nahuna ano, ining ato nung nahuna, dapat nga mabinantayon kita kasi nakibalagin kita na ang aton utok o ang aton nung nahuna direpermi si Satanas malanding. Hindi siya basta makasunod dahil sa atong tagipusuron. Kasi kung kita mga Kristiyano na kinbato na natin si Kristo, kaging pasunod natin sa tagipusuron. Kaya ang iyaimuon, direpermi sa atong na utok. Kaya muna gani nga, sa linggo, sa karoon ano, parte sa atong na topic, sa linggo, apang magtubo kamo sa bugay kagpagkilala sang aton Ginoo, sang aton Ginoo na si Jesus Kristo sa iyang himaya karon kagtugtog sa gihapon. Ini mga utod ko no nga kinasiling na magtubo, napaka-importante din sa aton ang pagtubo na ginatawag. Amo na gani nga nakapamangkot ako mapila na katuloy gitang nasi pa may araman din sa aton mga bago pala na nagpapot simba. Sino ang may ara din mga wala pakapoti sa katuloy? Bahay na. Amo ini ang isa kabagay na dapat matabok sa aton ng kabuhi mga utod ko ang pagtubo. Pagtubo. Kasi kung halimbawa sa aton sa kamangunguma nagkaporsige kita sa paghawak ang aton ginahimo no, nagginawa na nagawang kita tapos nagtanong kita pagtanong natin kinakulungan pa no kagod nga ang aton gintanong kagamaka kulos kita sa aton ng mga gintanong sa karon ining aton ginatunan karon amo ang espirituhanon na pagtulungan nga ginsiling diri ni Pedro no, nga dapat na magtubo kamo sa bugay no? Sa bugay kagpagkilala kay Ginoong Jesus. Kasi mga utod ko kung hindi kita magtubo espirituhanon buot si ganon ang aton ihibalo hindi na magasangka. Hindi magadalong ang atong paghamok kung ano ang tuyo na si Ginoo ni Jesucristo nagkato diri sa duta naging tao kag nagpangimatay sa krus. Kaya nga kada siya sa aton kinhambalan kita nga dapat na magtubok ang aton niya pagkilala. Naa na kinanglanong gid nga magtubo ang aton pagkilala kay Ginoong Jesucristo. Mga utod ko no, damo ang dapat nga kinanglanon nga mabag-o sa aton yung kabuhi. Damo ang mga dapat
kuhaon sa aton nga kabuhi kay nabaloan naton na sa una sa hindi pa kita mga Kristohanon, hindi pa kita mga tumuluo kay Kristo Jesus, nagasimba man kita matuod mga utor ko, pero lain ang anak, lain ang nagabuwas sa aton yung mga bibig. Diba? Kag kumpis sa pagani, pagbuwa pa lang sa simbahan, lain na dayon kayo. Inaway na kung ano mga kutso-kutso ang aran na guwa sa aton mga bibig. Pero sa aton karon, amo ini mga utod ko ang tuyo ni Pedro, sa iyan mga sinulatan din sa ikatawa na Pedro, na dapat ang kada isa sa aton na magtuko ang aton ibalo, agor, na ang kada isa sa aton, magapanglakaton kita ayon sa kabubot o sa Diyos, kag ayon kay Ginoong Jesucristo, na siya ang aton halimbawa kung paano siya nagkabuhi diri sa duta bilang tao. Diba? Kaya kung magbasa kita sa Biblia, mga utod ko, may palaan naton gid nga ang kabuhi ni Ginoong Jesucristo sa siya naging tao, talagang ano ang makita naton sa iya kabuhi? Punok siya sa pag-igugma, punok siya sa mapagpakumbaba siya, kaga may nampuon, nagapangamuyo siya. Kung ano ang iyahin mo, kung nagapangamuyo siya, nagatawag siya sa Diyos na Amay. Kasi siya ay tao na mo, naging tao na mo. Nagapangamuyo siya, nagapangayo siya sa bulig sa Diyos na Amay. Kaya amoy niya nga sa aton, kung ikaw Kristohanon, dapat na amo man ang matabok sa aton niya kabuhi. Nga nahibaluan naton kung paano kita magkakabuhi bilang mga tumulong na Kristohanon, bilang mga Kristiyano, kung paano kita magkakabuhi nga naaayon sa Diyos. Kasi sila pa kayo na nag-testimony, nag-una kilala na nato ng Diyos. Tanan nakakilala sa Diyos. Pero madamo ang wala relasyon sa Ginoo. Kita pasalamat kita sa Ginoo. Kaya ginbago na nato si Ginoong Jesucristo bilang Diyos kaghari sa ato na kabuhi, kapersonal na manluluwas. Amo niya ang ato ikinalamang sa kalibutan kaya may ara kita sing relasyon sa Ginoo na hindi nakabase sa reliyon. Kaya mo na, sa atong pagkaalagad sa Ginoo at sa atong pagkinabuhin sa Ginoo, nagkinahanglan kita, kanina nga sila nga no, isa nga atong mga unang agit na akwal, na dapat magpursige kita. Magpursige kita, magtingwa kita, kung paano naton mahampan, kaya kung paano natin may isa panabuhi ang isa ka matutuod ng Kristohanon. Kasi kung hindi magadako, kung hindi magatubo ang aton paghamot, mga utod ko, magiging questionable ang aton paging Kristohan. Kasi Ginoong Jesus ganyan, nadumduman ko lang sa Ginoong Jesus Kristo, saan siya nagpangwali. Talagang kilala yan mga tao mo. Ginhambal niya sa nga nag-inabot ng madamong mga tao no, sa Mateo chapter 23. Hindi ka na. Basta, ano ang bagay na? Pinatasan sa bato? Ito pa, sa Ginoong Jesus na nagpangwali, kinilatis siya ang mga tao, kaginhambal niya sa mga katawan niya nagpamante. Sila niya, ang tao, may apat ka, takipusoon. May apat kasahit sa takipusoon ang tao. Igin halimbawa niya sa isang kamalagsapo ganon, nga nagsa, may nagsapo ganon, ang iba nahulog sa higalandalan, ang iba nahulog sa batubatuhon, ang iba nahulog sa talungon, tapos may araman nahulog na bindi dito sa mayong luta. Ngayon mga nahulugan sa binhi, mga utod ko, amo ini ang atong
mga kinabuhi. Amo ni ato mga tagsa katagi po so ko. Nga sa diin, kung kisa, may mga binhi, ano, mga pulong sa Ginoo nga nag-aabot sa aton, e karon kung aton tagi po so ko, palihas sa nga harap sa higat sa dalan, bahay ini mag-ate, meri-meri ang pulong sa Ginoo. Kung may maglapay gani, kung makakita na pis-pis, to kaon lang ni, marula na yun. Amuman ang isa, amuman sa isang katawo, nang iyatagi po soon daw sa higat sa dalan na. Dasyon, ang isang mga tagi po soon, kung aras sa kapatuhon, na nipis lang ang luta, ang binhin, mabuhin man siya, pero kadali lang, pag-abot sa tagililit, marula na. Parehas man sa isang katawo, nga kung ang iyatagi po soon, batu-batuhon, okay, nagpamati siya sa pulong sa Ginoo, pero pag kaligod siya naghambal, wala na dayon. Diba? Kaya ang araw mo sa silong, sa araw mo sa mga talong mo, magtubo man siya, hindi siya makadako. Tumod nga na, papalibutan sa mga sirkumstansya, mga problema, kag mga handong na iya sa kalibutan, na sa diin, hindi ang iya espirituhanon, hindi magdako. Pero ang ikaapat nga tagipusoon, amoy ni ang tagipusoon na maayo na duta na sa diin ang pulong sang Ginoo nga naibutang dir sa aton nagkakabuhi ni nagkatubo nagkapamuna eh kaya amo na nga siling ko ang mga pulong talaga sa ni Biblia dugtong-dugtong para sa aton kaayuhan dugtong-dugtong para na makaalagad kita sing tama. Makalagat kita sing insakto sa Diyos na aton ginasimba na gamhanan, kagbalaan. Kaya muna gani nga, siling sa aton tapikapina na dapat nga magtubo ang bugay kagpagkilala naton kay Ginoo Jesucristo na aton manluluwas. Sa pagkamatuod mga utod ko, no, kung iyalay halimbawa kita sa mga tanong, kung may mga tanong na pang dekorasyon lang, di ba? Naluyag natin na hindi sila magdalagko. Pero tanong na. Pero may mga tanong man nga gusto natin na magdalagko. Pero diri karon ang ato na ang ginatudlo sa aton, ari kita sa tanong na nagatubo, tanong na nagapamunga, tanong na mapuslanon. Hindi kita sa tanong lamang nara sa masitira na pangdekorasyon. Hindi, ano? Kaya mo na nga, dapat sa atong diri pag balik-balik pero sininga doon, hindi kita itong pakuyangan ang chimpo. Kung may nangawali diri, kamatian natin ang mga pulong na nagawa sa bibig. Kuhao na maayo. Kaya kung may mga kakulangan man sa paghambal, dugangan ninyo. Diba? Kamunaan, bahala, magdugang, nga ayon sa kabubuton sa Diyos. Hindi kamo magkontento na lang sa nagatindog dire. Kundi, magpamatik kamo, kag-obserbahan ninyo ang mga ginahambal, kagun ano ang maayo, poloto ninyo, kagun ano ang kulang, ito dugangan nyo ang makintama, kag amo na dira, magkabuhi kamo bilang mga Kristohanon. Amo na ang makita natin sa isa ka tao o isa ka Kristohanon nga nagatubo. Kasi kung wala siya nagatubo, ano ang makita natin kung na isa ka tao nga wala nagatubo pa mga pulong sa Ginoo? Sa akon, ano sa akon kung na halimbawa, kasi ako mismo ang maka ako mismo naka akto. Saan pa ko pala akong Kristohanon ang akong ginatulog pero may ang mga naghambal, no? Ang naghambal nire, kanabi siyang bistida, sila ko, hindi niya na ginabuha ang kwarta na. Kanabi siyang ayos, sila ko, ay nagpapanamit lang siya sa kwarta sa mga tao ba? De, but si ganun, black out ang akong buwan, ang akong pangunahunan. Wala gin si kantanan sa Ginoo. Kaya sa aton, ang muna nga ginatulog karon sa aton, na dapat na ang kada sa aton ng aton mga panginuino, kag ang aton mga hibalo, hindi kita makontento sa amo lang sini. Magtuon kita na magtuon, kagod nga mahangpan naton,
ang mga ang ginatuyo sa Diyos sa aton nga kabuhi. Kaya kung hindi kita makaibalo mga utod ko, makasinig kita, amo na ang kagandahan. Nga ang iba niya, pinalang katuig, nagkatagula. Parehas, isang pala na isang bini na nagtubo bira sa patuhon. Kadalit lang, nagkatagula. Ang iba naman, pag-abot lang sa mga handong, nag-pray siya sa Ginoo, Lord, kinanglanon ko ang amusin eh. Lord, ihatag mo gini sa ako na. Kinamanduha pa Ginoo. Karon kay wala inhatag siyang Diyos, nagsungkot, nagbiya sa pag-alaga sa Diyos. Amo na ang mga problema. Ngagon ang tao, wala nagatubo ang iya espirituhanon na paghamog. Kakun wala nagasangkad ang iya pang hamog sa mga bagay espiritual, kadalit lang mga taktilaw, nagakadula tayon sa linya sa aton makaako. Gani, napaka-importante mga otod ko sa aton bilang mga nagkilala kag nagbatong kay Kristo Jesus. Hindi kita makuntinto sa isa lang kabagay na aton naibaluan. Magsaliksik pa kita sa mga pulong diri sa Biblia. Hindi lang kita makuntinto sa pagpamati na may nagkatto diri magwali. Dapat sa pila kaadlaw ikaw naman ang magawali. Agod ang iba ng mga tao makabatik sa mga pulong sa Ginoo. Kag ikaw makaintindi man sila katulad man sa naintindihan natin. Ang muna yan to yun. Kasi sa akong galing mga utod ko, no? Hindi man ako full time. No? Isa ako katrabaho sa kumpanya sa Global Chakra. Eh. Pero sa pagpadayo, no? Ang pag-alaga ko sa Ginoo, na nakilala na namin nila Pastor Jigger. Samtang nag-aululukod kami sa pagpanimbaho, nakibot lang ako, katay, Pastor Jigger, pwede ka na maglakat, magwalit. Hindi ko amo na ang trabaho na hindi ko ginduyag, tani. Hindi ko ginduyag ang magwali. Kasi amo na nga, kaya ang naging problema sa ako, amo na pero nang ginatulog ko ang akong kaugalingon. Grabe, ako mismo, ginadawad ko ang akong kaugalingon. Pero ang pastor naton, wala nagpadaog sa mga sulsul sa niyawa, ano na, pakanubog sa niyang mga anak, lakad, magwali. Kaya wala ka mahimo. Wala ka mahimo. Kag naibalaan siya mismo, no? Nakakita, kag nakabatya, na ang espirituhan na bagay na ari sa akon, nagatubo. Di ko nagatubo ka, butsing ganon, kung sa isa katanong, magapamunga ka. Kaya kung wala ikaw nagapamunga, ano ang gini mo ni Kristo Jesus ganit sa isa kakaway na wala nagpamunga? Kinsumpa, di ba? Napatay siya na yun. Kaya kaladlukan mga utod ko, no? Kulbaan mga utod ko. Kung ikaw ya, isa ka Kristuhanon gali, na wala ka nagapamunga, questionable ka. Questionable ka. Kaya dalayawan ng Diyos sa mga kaday sa aton nire, isa kita katanong na nagatubo, isa kita katanong na nagapamunga. Tungkol kaya kung wala niya nagapamunga, hindi niya magdabong ng mga Kristuhanon nire. Kag hindi niya magapalayon sa kong siyang pinakatuwing nire na pagpanimbahon kung wala niya nagapamunga. Kaya makita nato na ang iabunga. Katindog na kamo nire sa mga palay telepunan, may computer instrumento. Kaya amo na ang mga bunga sa inyong pag-alagad sa Diyos. Sa inyo paging matutong sa Ginoo. Sa abuanan, ano? Arap pa kami sa balay. Higit pagamit sa isa kakristuhanan niya. Tag-iya. Higit pagamit niya ang iya balay. Nag-assign sila dito sa ibang na lugar. Kaya ang iya balay, higit pagamit. Kaya karoon, nagtaliwan ang tag-iya. Nagtaliwan na siya. Pero ang balay, arap pagihapon, ginagamit sa pagkala-simba sa Ginoo. Kaya, amo na nga, siling ko, delikado gali,
hindi ako pwede maglalish. Kaya dapat ng pamumaka. Kaya, so wala kalibad na, no? Wala kalibad tungkol sa paghamot nimo sa mga pulong sa Ginoo, lakad. Kag mabuhay. Kaya muna yung mga kautod ko, amo na ang gahom sa Diyos, kag amo na ang grasya sa Ginoo karon na magamit ko sa paghambal diri sa inyo atoban tungod kay hindi na akon kundi iya sa Ginoo kinahatak sa akon kaya marapat lang na hayag duman sa inyo kung paano ang Diyos nagagamit sa akon niya pabuhi. Kaga isa pa, no? Sa paagi sa atin yung pagtubo, gira natin maka, gira kita makahimo sa makahimo sa kabubuto, makahimo ka makatuman sa kabubuto sa Diyos. Ano ba ang mga galuyang ipahimo sa atin sa Ginoo? Diba mag-alagad ka, napunok ka sa kalipay, punok ka sa gugma sa pag-alagad nimo. Kagaluyang sa Ginoo, tungod na mapamunga ikaw, kapag ipapuslanan ikaw na Kristo haron, okay, ang tanan ng mga nakita nimo mo, kinanglaron sa simbahan, maski na wala ka ng balansang imo mga pastor, maski na wala ka ng balansang imo mga kautoran, ikaw yan makahimo sa ikalilipay sa atong gamhala na Diyos. Kaya ganit sa akong saling ko, Lord, ang pagwali kung makuha yung ilangin na higit ko tani. Magahin mo lang ako sa iba niya bagay na sa diin malipay ko man ikaw. Thank you, Lord, ang luyak ko lang sa himuho ko sa ako niya kabuhi. Ang imo ihatag sa ako na manggad pagkaihatag ko man sa imo mga alagad. Ang 10% sa linggo, kag mga labgit, hindi ko ini pagka lakasun. Himuong ko kitin eh, para sa iyong mga kahimayaan. No? Amo lang ina nato nandun. Kaya kung may prayer meeting, sa pabasang isang kasimana, tipon-tipon, sige-tipon, sige-tipon, piso-piso, hasta pag-abot sa pastor, prayer meeting, umayihatag ako. Pamplete, hindi ko pamplete, panggasolina. Kasi nito, kung makahatag man lang ako, maski isang kagatos, makapakal na si 2 kalitro ng gasolina, mas layo ang malabutan siya nga muna, pastor. Sabi ko, amo lang na nararihan ko noong nauna. Pero ay gali, hindi lang luyag sa Ginoo sa amo na. Mas labi na kinakamot ang sang Diyos nga kung ihayag mo ang iyang mga pulong sa imusig katao, agon na isa katao, makaagon sa kaluwasan na iyagin na promisa sa katauhan. Kaya muna nga, siling ko, dira ko nakita ang mga otor ko. Bagi sa dalayon yung pagtuunin mo sa mga pulong sa Ginoo, dira ko makita kung ano ang dapat panimo buhaton sa imo paging Kristuhan. Dira ko madumduman, kag dira ko ma-porsige ang imo kaugalingon na dapat mo himuon ang mga bagay nga nahamot ang sang Diyos na dapat mo himuon bilang isa ka Kristuhanon. Hindi ka lang sa pungko, pamati, pauli, pamati-mati, panilag sa ikta naman, puro kin, pungko, pamati, panilag, pauli, hindi ka lang dira. Kundi ikaw mismo tungod nga nag-abot na sa imo ang kaalam ano, sa nga Diyos na atong ginasimba, hindi ka makontento, hindi ka hindi ka makadipindi na lang sa imo pagka balik-balik sa simbahan kasi Domingo, kasi prayer meeting, kundi talagang magawa ka sa imo balay, magawali ka gid sa mga pulong sa Ginoo, kag ang mga tawo nga hindi pa na mga tumulo, imo gid ya pagka hambalan na parihas kay Juan Bautista, no? Na hinulsol ka mo tatlongan ang inyong mga dalan. Tanlo nga ninyo mga tribusyon, agon nga Ginoo, makaagi nila sa inyo tribusyon. Kaya muna nga, ano ang mga dapat natin himuon, agon nga, ang pagtubo natin maging maayos. Di ba siling kapagay niya gani? Ang isang katanong, kamuya, mga eksperensyado ka mo diri sa mga asyenda mo. Sa isang asyenda, no, grabe, ginarado, ginabunuhan, nagpinakagi sa nga abono. Kaya sa amuna, dito sa summer, ay, kahit kami sa Bukit Samsamar, sa likanan sa ulan,
ang wala nang ginawan, abuna-buno, hindi na uso. Pero dire nakita ko, ang mamumunga talagang kadalos ang ginahin mo, no? Parang maging maayos lang ang tubos ng tubo. Kaya mo man sa atong, ako nga masiguro natin na nagatubo kita espirituhano, ano ang mga dapat na gawin mo? Kaya kung nakikita natin, sali natin kung ang pagpanguma, ginaarado anay, ginapino, tapos ginahimuan sana, talamnan sana mga tubo, tapos ginahawanan, ginabuluhan, ginaparado naman diwat, hasta magdakko, may katapusan to nabuno. Sa atong bilang mga Kristohano na no, kay kagina sila natong parte sa Espirituhano na yung atong ginatong, ano yung magtubo kita? Ano ang atong mga dapat himuon? Ako niya magtubo ang atong Espirituhano ng pagbuhay. Una-una mga utol ko, amo ang pagpangamuyan. Hindi natin pagpasibayaan, hindi natin pagpatumbayaan ang pagpangamuyan. Ang magpasalamat sa Ginoo, magpanawag sa Ginoo. Napaka-importante sini. Ikalawa, amo ang pagbasa sa Biblia. Ikatatlo, amo ni ang pagtestimony. Testimonya, kapanira no? Ang pagpatutuo kung ano ang tama ang Diyos nagagihaw sa iyong nagabuhi. Ang ikatapat, ini nga buluhaton ang mga fellowship, kinanglano nini. Nga ang kinanglano ng fellowship, kaya makita natin kat ang espiritu sa isa, mga sa'yo ini sa isa, kat mga simpo nini tanan ang kabilungan. E kaya muna nga ako nagadaya kita sa Diyos, di ba, magkatsagan natin nga ang nagradi, ang pagkihaw sa balang espiritu, tungkol nga nag-iisa na kita ng espiritu. Di ba? Espiritu sa Diyos sa isa atun. Kaya amo na ini ang kinanganon ka kami ka. Lima, importante nga maging matutong lang kita mga utol ko. Maging matutong kita, hindi kita magduha-duha sa pagkalagad sa Ginoo. Ano man yung mga pagtilaw naman yung mga upang na binahimong isang kaaway sa atong kabuhi, manayon kita mag-alagad sa Diyos. Maskin nga, kung bisa ginagamit ni Satanas, nga dulaan kita sa mga bagay nga hindi na kita, why kita yung pwede pa kato? Nakawala na ka daw. Diba? Pero kung nagpangamuyo ka sa Diyos, sigurado, may mahapit na lang na sa iyong mga salakyan, matatag kita sa fellowship. Importante lang mga utod ko, na kilala natin ang atong Diyos na ginasimba, ang mula na kinanglanon sa atin. Kung kilala mo na ang atong Diyos na ginasimba, siya ang Diyos na nag-provide sa atin, siya ang Diyos na nag-protekta sa atin, siya ang Diyos sa atong mga kinanglanon. Panawag ka, mga muyo ka. Lord, sa nasun ng pagpanimbaho, duyag ko gin, yung malayaw ka, mahimaya ko, kinanglanon ko, ang pangplite, kinanglanon ko, kung wala ka sapatos, kinanglanon ko sapatos, agon yung makatubang ako sa imo, nga, nasa ayos man ang akong tsura. Amo na, kinanglanon sa mga sa prayer, nga sa diin, ang isa ka tumulo mga utod ko, wala na sa iba, hindi ka nagasalik sa anong mabagay ngayon mo nakikita, kundi hindi mo ginasaligan ang mga butang na hindi mo pa nakikita. Ang dirang nakakalipay ang Diyos kasi sa atong pagturo. Okay, konbensyon lang nato mga utod ko, sa ako, no? Sa ako yung pag-alagad sa Ginoo. Ilang man lang ang sweldo ko dira sa amin na ginagrahan. Nag-20 na ako katuig, 22 na ako katuig, 400 ang sweldo ko kada adlaw. 400. May 5 ako kabata. Ang hapon kaon, ano? Kung isa ka plato, ang kaon sa hapon mga bata, tagduha, tagtatlo, tigit, kada ko sa budget. Pero, tungod sa nga pagkilala ko sa Ginoo, tungod sa kaalam sa Diyos na ginhatag sa ako, Lord, paiguon mo ang budget ko na ini. Ikaw ang Diyos na mag-supply sa tanan na mo na kinanglanon. Kaya ang Diyos hindi nagpabaya. Ginpalantaw sa ako ang lugar dito maginat, indugan sa balay namon na sakop sa ginarintalan sa crusher. Ari diriyo, silingsan niyo mo, mag-alaga ka baboy. Eh, kung ang akon lang focus at tubo sa sweldo mga 400,
maupod ko sa rally naman sa mga wala na ibagsak, ano na, mga rally. Mga unyon-unyon, ano na. Pero tungod nga ang Diyos sa nakong ginsaligan, tungod nga gintagaan ako sin kaalam sa Ginoo, kagin patuko, kagin nagtuko na ako ng ibalon, parte sa espirituhanon, hindi nga, ariho, aning lugar din ako pakante, mag-alaga ka. Kaya sa braso sa Ginoo, may tatlo ko ka na yun. Kag iginapis ang Diyos. Kaya sa panahon sa nga nagbalata naman nga ba na yun, kakangang baboy halos pangayoon na lang. Sili ko, ano ni Lord? Blessing ini problema. Pero, tungkol nga hindi ka pwede mag-question sa Ginoo, kaga ikaw yung patubo na sa Ginoo ang imay balo, Lord, ikaw bahala sini. Magpadala sin mga customer. Damo amon baktin. Ang ato ni balo, amo lang na yun. Sili ko ba, ang aktuan na ibalo ko lang, ah, mahimo ko kartulas, hindi ko kay Mrs. Bakalpinta. Kag may lata nito, sulatan, kulturala. Bakala, yun ano, sulatan ko, may baktin yung kaligya. Natapos yun man, nakabakal si Mrs. ng pintura. Poor sir, baktin. Anay, kahit humang na, sinin ko, hindi ko ilibutan. Hindi ko ilibutan na. Ayan ah, kita na nila pagkakarajit. Dito ko yung sinampayapon sa akong dingding. Nga, ato man kami sa sulod yan. Hindi ko, Lord, ikaw bahala magpadala nga na. Ikaw bahala magpadala si mga customer. Ang Diyos talaga nakabat. Mabatian ka sa Ginoo. Ang kami ng prayer. Napaka-importante. Kaya wala na kami nagpamahublay na mag-convince pa sa mga tao, kundi ang mga tao nakakatunan sa awon. Sulod na ang mga balay. Alin sa Mario, masunod ka krasin. Maagi pa kami siyang krasin patato sa awon balay. Pero ang gusto meron, hinatang ko sa Diyos, hinatang mo agi ang tatlo. Kakinang palamitan ang ginhatag sa Ginoo sa ako, sa amon. Ginaamon ang ginagamit niya, God, nga masuklayan ang among kinanglanon. Kaya makabulig kami, nagamitin niya kami para sa ministry. Amen. Sa amo na ang bagay, ano? Amo na ang butang espiritual. Amo na ang bagay sa espiritual. Na naga, hindi na natin matalupang dan. Kung paano naga tubo ang iyong paghamok, kagpag-intindi sa mga buluhaton o pagkilala ninyo sa Diyos. Isa pa rin, siling ko, Lord, mapakal ko, motor. Ang iya sa ihago ko ng motor, siling niya maninoy. Asimo na lang, ariyo, may motor din eh. Kinanglahon ko. Ay, kahit tayo ninggit, iya ginutahan ko din isang Ginoo. Sa kala na sa akong, ang ahay, ang namin ng pastor, may bawian sa motor. Ito mo ka ang ito pagkilala sa Diyos, nakauswa, gintagaan ka sa paghanap ng Ginoo, ikipakita sa Diyos lang sa ako para alagad ko na. Diin na mas mapusla nun na magamit ako ba o ang pastor mo o ang alagad ko. Hindi ako pwede kong palipad. Pastor, kapita. Mas layo ang malambot sa amo niya, Pastor, kundi siya makakapto. Kada ang oras-oras, umisa, may nagpanawag, Pastor, may kinaglangan din. Lakat siya, kung wala siya sa lakihan, bago siya kakapto. Amo na, mga buta na mga, sili ko pagani. Sa ato na nung kung ang aton pangunahuna, kung kada na aton paghango, talagang hindi ayon sa kagustuhan sa Diyos, talagang ang papalanggaon natin ang atong lang sarili. Diba? Ang atong lang pagalingon. Kaya amo na ang kinabatasan sa tao, makasarili kidyaya. Amo na ang batasan na kalimutan na kinagali. Hindi ka mag-himo na palamawon mo ang iban, kundi
atis ka magano dapat lamang ang imo permi atis ang iban. Pero amo na nga kaayo sang Ginoo no kay ginahatagan kita sing kaalam nga langit nun kung ano ang atong mga dapat himuon. Ako nga ato sa atong pag-alagad sa Diyos, hindi kita pag-abot sa Diyon, hindi kita pag-usisaot sa Ginoo kung ano atong binihimok dili sa luta. Kundi iskada siya sa atong magpahayag kita sa Ginoo. Na Lord, amo lang hindi nga akong nahimo. Salamat nga nalipay ka na nalipay ka. Kaya ang gamay na bagay nga ginahimo naton isa lang nakapag pilaw sa Ginoo, isa lang kapag tudlog sa aton sa Ginoo kung anong araw sa inyong magbalajabon. Luyang sa Diyos, sabibalaan lang ang aton magbalajabon kung anong araw sa inyong tagipusuhon. Kaya, kagaya katawag ang pastor namon. Atay, tips, paripagin siya ako mo ito. Gamita. Samtang may buluhato ng Ginoo. Gamita. Igit pa ulihin ko ang akong kaugalingon tungkol sa kaalam sa Diyos. Amen. Hindi akong kaalam. Amen. Kaya kung ako nakaalam, nga ang paggamit ko man, kaya kinanglanan ko gani. Amo na ang mga butang, ano? Nga, kasi natin, ano ba? Nagatubo, spirit, nagatubo pa nga kung ipalo sa Ginoo. Ano ba? Nagapagamit ba ako sa Diyos? Pero, kung magpadayon ka lang sa pag-alagad sa Ginoo, mga utod ko, na hindi ikaw nagaduha-duha, kag wala ikaw nagaisip, kag kung may pakita mo lang ang matuod-tuod, nagugma sa iyong tagipusoon, sa iyong pag-alagad sa Diyos, dira ka magiging mabakod, dira ka magiging masigasig sa pag-alagad sa Ginoo, tungod nga ni Balanimo, ang tananimo, ang kinahimo, para sa kimayahan sa Diyos, hindi para sa iyong kagalingan. Kaya mo sinita, subong ano, salamat yun sa Ginoo sa inyong agreed tanan. Kay ang ining adlaw para sa Ginoo, ginuna niyo yung tanan, ginuna niyo yung Ginoo. Gindayaw niyo ang Diyos, hindi ang para sa inyong mga kagalingan. Kaya nabalaan natin, ano, na kung unahon ta ang kaimayaan sa Diyos, sigurado na ang pagpapamayo mag-aabot man sa ato. Kaya mula nga, salamat kayo sa Diyos ano nga, ini nga, buluhaton, bilisin nga lugar. Nakaibalo ako na damo ang mga ginagihan ng mga problema. Pero tungod na ang Diyos amo ang inyo sa latigan, hindi nilataog sa mga bagay o mga sirkumstansya palibot, kundi nagpapadayon na iya sa Ginoo. Kag nabatsyagan natin na mas nagiging mabangkod, mas na nagadamo tungod kay hindi atin bulatan kundi iya sa Diyos. Kaya dali akong pinaginoo ang mga utod ko sa siningat yun. Siguro amulay niya malipot ko na share sa atin din eh. Dapat magandumang ninyo na nagkanto diri si Brother Lope, may pulong siya na ginambal, ano, na magtubo. Magtubo lang, maski sa isa kapulong lang magtubo. Magtubo ang pagkilala ninyo. Amo na na. Grabe, ano, magtubo, pero kung bulay-bulayo ninyo, kalawig sa malambutan niya kung anong mga dapat natin niya mahimo. Kaya kung wala kita nakatubo sa espirituhan ng mga utod ko, ang Diyos hindi makamukod sa amin. Kaya unang una guys, hindi mo pagkagay na ang ugali sa tao, kilala sa Diyos, may apat kasay ang mga ugali sa tao. Pero nakita sa Ginoo na inibiri ng lugar ang iyang mga katauhan matangkot na lupa. Kaya kulong sa Ginoo yari rin ng katauhan. Kag nakita ko, nabatsyagan ko man, nga malipayon mga mo kung may nakaabot rin ang mga kustuhano, no, mga kuturan,
nagalubos na ginabaton man ninyo. Kaya ang nakakulba, ang pagpanaang pagpakanubok sa akong kabalingon, ikatawan ko si Satanas karon. Kaya natigayon ang puluhaton sa Diyos, kag nahimo, natuman ko ang iya sa kasubo ng kabuhali. Kaya narayaw mo itang Ginoo. Hallelujah. Glory to God. Are you blessed? Yes. So, nanami sa puro no, ano tawag to? Purpis. Ha? Purpis to sa? Pungko, puli, panlapila. Pag-chismis. Hallelujah. So, amo na kayo gabi din ang paggamit sa kabuhin